Election ahut haidet laso ning arong aje pen chetong apot, halabangso alam chethan pon lonang. Lasi pini dak Socheng constituency arlo Vodilar PS along, ning arong aje labangso amei kachari pon amei ahemphu kehai lapen labangso amei along nangchetongdun Vothatlangso LA ameiphu akehai Bikram Hanse pen kechenglok dak Socheng constituency a-committee along, a-president akehai Bidya Sing Teron pen kechenglok, rap chunbang akehai Tennyson Timung akehai pen kechenglok dak ilitum ingni raprap, kethe keding kedo-an pen anparta me dak nangchetongdun rong asar durusar nipi nipo pho do riso nimso akemang phar kedo-an aphan neli ning aklongsi pen kachinghon lapen kachesong akardom pajir-iklo, kardom. Lasi ining kacheparong pu abangke angdeng tin ta itum ning cheparong pon ni jok ta ekhang abang ave ke. Lasi neli pangbar me reti do, osomar atum exam kepass, satlang ke-un ta mo kep angdeng ledet ansi ok an chui pu ke hala ke chisi nanglo, angdeng tin ta chumi ke di, KG 1 kepass ta ok chumi, ha KG 2 pu ingdeng isi hini kethom pu angdeng tin kepass ta hem isi ke itum todrap prok pen an itum ning cheparong me ke, ma helo ma don atum me ke di. Lasi ilitum non ta kedamtang MP ahut sitame dak a constituency pen dak a PS pen haidundet ta ining cheparong pon me la jer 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 akechun along ta ilitum ning cheparong pon me. Lasi pini dak labangso amei kebi pon abangke mesenlo mepiklo pusi neli ahin pen ke matha ponlo. Lapen isi abang dothulang, keklem kedam amo chetheklonglo pulotangte keklem kedam ining arong chumuchot. Lake rit katiki atum ke chini pamepo. Katiki atum ta khala rit kepan atum ta amo chetheklonglo tangte kepan ining arong muchot ke di. Sita pan bonta leledet, lelerek pulotangte ining siksak det. Kopisi lapu-an ke pan ta lelerek ma pu halaso ining kasiksak ining kejangje do. Seta non pini APHLC atum keklem kedam ke amo chethek pon longbomlo. Kedamtang ningkan hini kethom angbong abangke a PS pen haidet, a PS pen haidet pu-ansi chethan longchot. Seta pining pen abangke ilitum ahomosti sirkep ke haidetlo pu abang chethandun longchitlo. Amo chethek longbomlo. Amo chethek longbomlo, lapen non MLA ahut nangtheklong, asatlang nangklanglo, a-election nangklanglo pulotangte ilitum ta MLA dolo pu abang si pulong nangpo. Kali ma kalang don atum di, halaso amo chetheklong te ansose ning arongpo, ansose keklem thuji aphan abangke itum chingthur thupo. Neli halasi matha. Lasi non hetjong labangso MP election along ilitum kachepehai pondet jasemet mo alangli ahin pen ilitum aphansi akero nangpilo, chodenglo labangso akero ta, voiphit sita nelitum ahin pen ta kero kangtung abangke dak constituency committee atum jo padap jo parni alanglitum ta arnisi angbong pen mei throksi nerkep alanglitum lapu-an kebi pon thek apot alanglitum ta choro ponlo lapen PS along asongja po lapen songja pi atum sitame alanglitum rong rup pen rat pen kachingki kachethandun kapachetondun thek apot alanglitum ta chorolo lapen rat der aphan sitame nelitum kamatha kemang alam along nangkamatha nangkapachetondun thek apot nanglitum aphan ta chorolo. Lasi kadokave itum bor-i rappet pensi lapu-an angdeng nangkelelo apot lapuson thot bor-i thunang, lapuson thot itum pe-un thunang lapen edon erap korte muti konat ma kedolang itum chibirta nangpo dak pen ta. Neli theklonglo, ongdung atum chetonglok pen nangthan than. Neli korte ha dak Amri along do, neli phone pen chingki longlo sir pu nangchethan un dun. Chorolo, mesen alamlo. Athema kehai nangji ke dak det kali, hadak ta hai nangji pu lasonsi ilitum don rap korte muti jirpo jirpi abangke chihumri nangkokpo. Athe det longri alam pon lake chethan vek nangkokpo. Lahelo kenangsot do. Lapen Socheng constituency along, Godirar PS along, jasemet kedamtang MP election ahut, labangso PS pen kachepahai pon thek apot labangso ning arong pen pini dak Godirar PS arat pen an e-om vet tame chora pen nangpu laso amei kedo pon pen dak Socheng a constituency amei pen kechenglo, rat chunbang pen kechenglo, kadang dak a PS amei pu chunbang kadokave klemang pu atum pen chetong longlo, lasi ning aronglo dak amang chetong long ke, Lasi mohet nelitum mei along chethan pon ke lahelo, APHLC asong atum keklem kedam halabangso kachepaduk amo chethek pon longbomlo. Lapen aphai ta nangbat pon bomlo. Lapen la kebat tik abang ke lake kehaiji angtheklo. Lasi Karbi Anglong arat det aphan sitame chiningri ke lahelo, ining kebiji alam ethenap ta dak avelang. Ha 2019 aningkan pen chelangdamlo pulo tangte aningkanvang si ilitum aphai nangkebat, lapen pining aningkan an abang ke dak homosti sirkep abang ke ilitum chepahai pon longlo. Lapen hala un-edet adim sitame ake-ong pen kali, konatne 500 pen, konatne 1000 pensi ke-un-e lasonsi angdeng ke-un-e chotlo. Lasi nelitum ning theklong abang ke non la konat adim ke-un-e chot hadak nelitum puthot chihumri dam cholonglo, lapen hadak pen aphai kebat ta chetheklonglo. Lasi non amat jongsi charju pulo tangte nelitum homosti 15 sose adim an abang ke kehaiji angthek abang chetheklong-etlo. Si non laso dak nelitum along apor dolang, si non la-an sose adim kachepahai thuji aphan abang nelitum angthek abang ke non paklang pon thupo. Lasi Karbi Anglong arat aphan nelitum ahin pen tame kachoro kangtung ke lahelo, ko-an ne laso angbong, ko-an ne keduk kesung kachechak nang tame chechakdetlo. Arve arni charchirapetlo. Lasi non ke athe kechelongpo apor ke jersovetlo, chonghong chepaningding bor-i pen la non angrup un-et pen non echakvetlo pu la chonghong chepaningding bor-i nang, mo angdeng undet pen ilitum rengdok rengni ilitum dolongvekji, laso ning the pen le ilitum APHLC asong along dothiplo nang pusi ili rat aphan chiningrilo. Lapen hala labangso asong along nangcheradundelang abangphu lapen abangpi atum aphanta non amat ning ke-oipo alam abang kali, seta phere me, phere memepo abang. Athema labangso asong aphan jakong pipi pulo tangte non pini arni Karbi Anglong arlo chetheklonglo jo. Ha nangkecheng mate nelitum ningjebomlo. Jongsi ilitum chepangtangte, dak khei angbong ilitum jongsi chepangtangte pulo tangte mo arnisi Karbi atum amatsi dak Karbi Anglong arlo amatsi arengsoji pu nelitum ha song nangkecheng pen ningjelo. Pini ke ilitum aphan nopak pen nangthu-ak. Konatne aphan ke aphu theng-ak. Ehem chetai long amat. Dak Phelangpi long amat, dak Jengkha long amat. Laso alam komatne matha un ma? Komatsi kechok ma, komatsi kechokche ma pu alam abang kalilang. Kechengsi matha nang abang ke kosonsi nangketheng hai ma pu abang itum matha nanglang. Chokchedet pusi chingvai nang, ingsai nangji pu alam si alangtum matha nangji. Jongsi kopine chokche chot dokok pusita. Ta non abang ke kechok kechokche ke aphi alamlo, non abang ke preng kechehangdun pu. Preng kechehangdun a Teron sangho aphanta pini abang ke nopak pen aphu along chorhai. La Karbi Anglong arlo. Pulo tangte Karbi Anglong pen angtan kopisi itum aman dolang. Lasi laso akesung pen kachepejokji aphan ke apor ke do-ilo pu apotsi neli phere meme pu kipu. Lasi APHLC asong along nangcheradundelang atum sitame matha parsik thu pen labangso asong aphan batai isi ke apor pisi nang ho. Batai isi ke, batai isi an ke kachari ajakong pisi nang.